talanga a se whaafitai no mau. Tautala lava male ava tua tu foi mai. Tau mo fai atu se whai talanga a se whaafitai mātua o le tanga ruenga mai se paia le tanga ruenga i o le tulanga whaipe. Le sua le laulau a fono, e te fono, le Faletusi, mai si te ulo, le paia le tanga ruenga i o Matafele. Tuku mai. O te momoli le ngā whaafitai le whai au masui o le mātu le aika mana mai Samoa. O te momoli le whaafitai le o suma te se ai mai si o le whaatua. Awa noa e se ase au na maua. Ai mātou te loto whaafitai le ama noa ma le wala au wha. Laura lia i o mātou tangata la nono lawe whatau wha. Au te whaafitai le atua, ua mawhai, la maua le nei au na noa. Tātou te whai tāpo e na whaitasi ai whaafitai tele le usuma te se whaafere. Wai lawa mātou tangata whatau wha. Wai manatu kuai. Ai o le usila le atua ma o le whinama. Mātou tangata lea unga ma lea kua. O te momoli fo le whaafitai tele le mitanga lea. Le laulau a whono, ai mai se o tuku mai. O tō paia, mo tō sā, mo tō paina. O te whamanu atu. Le a leo a iei se leo le tofu. O ia no whapea. Ia, ua tuia whatini o tū sā. O tō paia, mo tō sā lea mea. E o ai tū mau mai whamau. Le ngawhatau maina sa mātu talama sa mātu whatau wā. E tai, ia mangalo me uma le aso leo tātou le manu le tua. Pere se whapitalama, whawhetai tēne, mo le mawhitanga, ma tātou inga mānoa. Whawhetai whai atu tālu, mai se tālu mātu o tālu, a mātu pūno no wai. Lai tū o le atu nuku, se tātou nuku Samoa. Ia wāre wala wina, no wamane lea toa ma le whatuwa. E whanangolango ai le tua mātou te langona ina. Le mana o tō tāu saka. Tele o teimi o leva no fi alu tua. Leva no fi whamamai. Le anga ia te whatu pēsi tala, nanga lefa tā mōsi teimi o te tala noa tua ia o tō si o ainga. Leva aso tātou wala wala ki lou i mātua o ngā ruenga, leva na tātou wala wala. A sa ore nei tau mwhai e nei whai mwhia. E watu nei i Australia, Watamatua. Ia tō watu o Mitiula, ia o te whakumo e lai nei, ia tamai tamaiti. O tiki a kausanga whakasi maloma tali. Ia e mo, ia ratu maltino te le e whai mwhia. Ia o le lui te le lea sa whea ngai mamahua. Mo ia le matiba ia me masani ai me fono te fia isi fini sava ile me te mafuta wala kwale lengi ka dia fia você me faz anyway ele faz o fio le lui sa fe ngai na mahu o le toi ko fai e o la le le na tatu ia nei le fai tai o ta ia na fa ko uma fai mai stanga ka te mo te tiro e fai assessment o tangata le fai mai ta pe te tau no te whaalomo iei pere ai. I o nei pule au e pere whaia pere ai. Tere whai pui ai. Ina o mau atu i piu. E le whai no fie. E whai ua, le wā maua. E a matu a inga fuia e le wā mu whalatua. E whai ia. Ia ua whanau te ae le niu. Ia e wala ki fui sa ola i sa mua sa. Sa ea e whanai niu. Ia sa o ke tau atu ia ina i tamara i Samoa. E ai, e lese a Australia, ni tangata leo Samoa mao ia. Ia sa whaatino o me uma. E iei taini, e oko mai na mona nā. Whamari atu fo i le whaaso hatu. E taini na o mai na mona nā o te whaakai. Ia, o whaatasi anu i nā, ia mareni. E tāmu pima, te leo whi au, o whapea soi, e mui a fui e sauana tu tinama, te le whi au, so le a e se me whi au, mare au le ono le tae au, e po, ala e whai a whi au,
e susu me ana ia le tae au tu lou. E pō a lai fuson, ke ofo fwere rei uma o ife a. Ia whaida le raso ko lea nai masani ena whi ngā lue, e masani ere. Tau si tāna lue, ma le whaitua e me se fune o mātua mālo mara. Masani ere ngana le e me ta raso ko mea. Raso ngā e testa ele aulo. Lea whaka a whale atu. Ia wa mai le ia te au le tu lou wala maru le. So le alanga hōni o te ane. E momoli o le whale whai a o whaasoa mato mei o momoli. Malo le idoa. O lai talo a. I a inga ia watu e momoli atu o lato usuri. Au ane batua ni povi. O nai wha atu la ia o lato wai. Whela o ia i tutono le. O le polisi. A natulare a inga tele tamao a inga, povi mpusa afa. Toi le fia wa, whamai a ni wafi ni kai o le a inga le, fia mau mea. A mea na linga whaitai, o ngā la tū ai whila o ia mea i tūtonu le mau. Au a inga whai a, ia mai lo le e tia lea, ngā le tū lou ane na ngana, o tala noa tia whape whai mo fie. Wa, o vai tu, e tofu a mātou e i o le makusuru, dua makusuru i. Tofu pale alanga povi yang kongi yo like tongi lu mole loli pusa sa ki lo wale ya sawa mu o makakala ko ko pa e am fa ma ba ya ma ai ola ni yo ai mala kilo mo ya le yo ali ngi mo e ya mala langa povi ka mo le fa pe ni sela ya o mera o tu mo mai ko fa mi nga mo ko ta ma palasi lo maka ko alanga ila lo ai ko so ya la mo le ko lo ni ta la ya, wanga ngā nesa iai, e whai mo fie, sau kola ia o ma awera la ngako, o lai whaakari o kama mākua ma le lopi, e kemi o keke le pusa apa o la e tinge, o pusa apa ako kua, ia, e le ese me mo se kasi lua, whapere ka kasi lo karu la koa le ai, e ke ku, kasi lua, kono ma mai meo le so, le lima le ipu, ka mai o soloa, ia, saka whapea, mea se po fa ala ye mega no vai po se fa pui ya para anyway fa so a tu fa pea yo se sala fu de mo fa na fa no mo le e le fa mo fia de ta mo le o ta tua o ina o iloa ke le yo me na misi lo ma lang o mea na le ma fa ina o ina tu tono le ainga ma tanto ma ta sa ye ne ya la o pe fa ka ka di polisi fa ko isi na o lo tangata na tu maoe, o lo mamanu ma tu ainga, o lo boto, pa umu mele la tu maoe. E tu i fafore pa. E tu i fafore pa, la ngai fai no fala me lape i tau no fai. A e te alu i to tonu o polisi ma le ngau i. O te tunga na la uria. E te luatu i tonu o polisi ma lo ngau i. A e fa atumu e na o e. O le whawhitai lai le tua, o atu te tau, o atu te tau. O te loa nā whea anu mātou vai sa tu te tau, whawhitai tele. O ma whai o na, a tau nuina le whakui moe. Ia, le whamane ina whau o ma le hao. O le mativa la tula o le talatalaina nei umi, a me mo ia ia. Ki ngā ngā vai marisia o le kiro so o le si pui whai a bawa le ngana. Vai kasi le angi nei, ai mga ai kipi vai lua. Ngā makuro le si awhai ai wha ngai o le si awha. Ki ngā ngā whakoe kasi le angi mai a hangi le vai lua, ka awha. Yeah, that was a good life, good experience. Ki le i o le a onga na maa maua mai tai. Ai, whai whanala o tala whanau, o na hawhea tula o tala ia o tō. O le mawhanau i e, ia le kongisi le fia na le mawhanau. Sa mga luwe mapuno no the best e mawhainga mawhaia. Ape le private school o le nau ale a whakaku Samoa. I le no whai pira le whiwi mapuno mako. Ia ape ata mai ti tochi. Ki ngā na makikiva ma le na ai komu whaia o le ngau ngaru. Ia ungi koe play mai maa ua ka mai. Lei ma se kali na kali mai. E le i kali mai sa hoa ka mai ki a te tufu kante la ka mai. Whanau. Le mea le whaiak. E le ai ma se ao ngā le mea na whai. Ai lau matua tupi ula. Whamele mori maua le pule nawa te. Whanau maua.
e a o mai nei e no fu mai nei e ko ke mai vala mina le na o to a wa o fa tu e mai fa fa na tu ko le ni fa ma ka ma o to fa na ia o meu mama ia o le mondia wa ma sani na ta mai ti le o le se tu pe le se lunch e anga pongi mai ala so fu a ka lo scolei fa ma sani e le o ke se ia o le mama mau ia fa na wa me o to ba ai e le tai o nam nam to to ma ia o to lo le o na mo to e li e le dang tupe se a le a ma se nan cha o pole fa ma fascina le a ma la fisa fa ma le le mo mai ku e le ma ia ya ta mai tira to fai fai si ta ma le pu cha ma mo fa mai ku ta ma sa mo ni o to fa le ta pu la tu ya o me lo so vale la mai o mai ta tu vai vai na le me vui le mo mo so me la mo na fa ta you know, be the first one. Always be the first one. Let them know how smart you are. You know, those are the weaknesses. Tama mateni la iti a whanau. Vai vai inga mele nā. Sa iai la I Samoa, sa ise wa senga na whai. Tusi lai mamalama I eito ina mātua lai tua. Tusi whea whangafi. O le tala I a tau. Ia o tau mala na whatuanga. O tau mali whare Samoa. O tau mali tiu ngā mali. Anau ka longo lei. E rei uma le fisiri atu ale whaianga. O lari mo tusi lea. O mea sa whaunga mātou mara wira o tukumua mara wira kua. O mea lea whapere lima o le. E si irunga lima e mga e pa o. E ai mili nare. E rei uma mali wea. O lari mo tusi lea. E lea kulunga lima o le lilea. O le tusi nā o le whatoanga tau. Ia fia whai ama mai kusi ngā I. O lari skusi lea. O si. O le whai wau tau. Ia fia whai ama. O lari skusi lea. O le whai Samoa tau. Ia mātu tega. O le tamale o si uta. O le kasi kusi lei. O le tiu ngā mati. E mamala mai o le lei tua. Mera fatul vai vai ngal mere le I matul fer frau o la la tusi bulbuli le lu mama ni malo tamosi o le tanga mai le na o le tiu mama li e fa tete le tatu la mo tatu le ona le lu ngana o le fa sa mo ma le fa parlang tu lo wan man man pa yo le tu o le vai vai ngalo lo so van e sa we se o le ma na le ganga the initiative is good the motion is good. However, you have to learn yourself how to slow a little bit. You know, the smartest person is the person who's got good ears, that talk less and listen more. But now, mata more, observe. That's how you learn. Or the tamata, when you speak, you only try to repeat yourself. But when you quiet, you're learning something new. But now, taua na awalo so vale awalo so fi fa ilo ma me na te mana tu ai oi ai fa no mai na oi o le tiu ma li fa na te o le mama na ma se si to te fa lu na fa tu ne o le mo le fa fa na o e ma li e fa le mo le mata se le le lu foinga ia ona lu lo tu hipu le mo ana sana e lu lo tu hipu e a lo longo o ma li o sami they all attract me le le lu kui pa ka ki o le technology sa Samoa ngas and the ideas e lu kui ku mo ana e fa le lu plena e a mai lo le mali a mai la mali o nga e le so ma ku e ka ka na al ka o le tau tai mata par ka masangi fa a o so mana lu mali e le kui ku lu e a sele lo le ele tau tai me mai ta o le tiu ngā mali koe whai ta mai tiu o le tiu ngā mali ia anga le mai le tua mai a sana whama ni o to make sure your facts is right and make sure your Samoan is also right ia sana whama ni le tua ia te o to ni whanau o le la unga le suafa o le tua tamā le alo male ngā
O le amau se upu tātou whaasoa whaale nganga i ai ki leita ea. Mai le tusi sa whaitawina i le whengenga tuai. Le tusi o auenga, lona mta au e tolu. Au au whiwhilia le whaimu e lua sefulu ma le lua. Ma le lua sefulu ma le tolu. Whaafonga le lei i le whaitawina. O le alofa o le rii o le whaumuti ai tātou. O na wale mawaero na alofa muti vale. E whauma ia i tai a uma. E tele lo whamaoni te whawhonga. O le alofa o le rii o le whaumuti ai tātou. O na wale mawae o lo na alofa muti vale. E whauma ia i tai a uma. E tele lo whamaoni. E tautau atu le whapetaunia, mo le whanau, ma le vaenga nai le mamalama ko Samoa. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are very new every morning. Great is thy faithfulness. E le toi tau whamatala-talaina le tusi lea. O te manatu o malama le masilafia o le auena le profeta o Jeremia. The lamentations of the prophet Jeremiah. Le taimi o le whaingatā ma le onga o le exile. Nofo i nuesi. O upu uma o tusi lea. They are the voices of the victims. E sai le tae ao e whaitio le au oli. E complain e afi afi. O whea e le atua na mātou wosi whengainga. Whea. Le atua mo Israelu mo le atua. O whea o iai. Lele o pule e sea i mātou i nu ese. Fasiotia, whaporonga ina, masawa ina. A whai tau ia i upu a mata o le whaitusi le tata kutu. O au le tangata ua i loa le puapua ngā. I le sasa ma le toa sā o le tuma. Ua ia tai mai a te au, mai le pongi, mama i le pongi sā. Ua sae ia o mātou a ano. Futi le pāu. Ngau i o mātou iwi. O le ana lisi upu lai tuto. O la ngona o le ti ngā ma le mawhatia. Le whai upo si uma le iwa nefe mai. O le auenga lea Jeremia i le atua. He was lamenting on behalf of the nation. Ia e manatu lo puapua ngā. Ma lo wanga le anga ina. O le upu le whanga le anga ina. O le laena. Ma le rosa. E ia ina upu e fie whamana le titia. Ia e manatu lo puapua ngā ina. Ma lo wanga le anga ina. E leo mawhai e le upu le anga le anga ina o na whamatala le mele le loto Jeremia. Le anga le translation e wha Samoa. A le upu e perula i o le maru. Israelu o le anga motu no ngafa. Te le toi au. Israelu. O mea uman whamanuia i le atua i atu e momotu. Disconnect. E leo lava le upu leo le anga le anga ina. Leo lava. Le anga leo le ti ngā le perfecta o Jeremia. Le atu wae. Ia e manatu ifo i lo pupua ngā. Ma lo wanga le anga ina. O le whapertadia nei tau whai whamatala le upu e peu lea. O le homeless. Ia mamala mai tātou le me tau le homeless. You are kicked out from your own home. Ua i nofo i le wala.
Wa tautala ma Israel wa tangata ese. Ai me tolu e tatitia tu singa atua lea. Mua. O mea lai misi. Le ese roto whaafitai. Tolu ai a whana po ana iei. Le ese whatotua. Le ese whamoemoe. Mua whaafitai. Lua le ese whatotua. Tolu le ese whamoemoe. Our land on the fire of Mia or Perifeta, he was the prophet of hope. E taui tangata le ai. Le ai le o whape o tua sale atua ia te o tō mahu. No. O lo tau ma whai le atua e discipline o le no. O le alofa le nā o le atua. The love that comes from a parent to his own children. Ia whawhonga lai o na tua. O le alofa o le ali wa le whaumatia ai tātou pui a Jeremia lai whai nu. A wā o lona alofa muti vale wa le mawai. E fōu mai ia i tai a uma. E tele lona whaamaunga. So mai le Jeremia e usu mai iwa whakuni. Wa uloa manatu mai. E le ina i o tō mawaia. Ai o tō manuia. O te fōi nā te fōi a te o tō. Le unga i e whakamanuai. For thus says the Lord, I know my plans for you, not to harm you, but to prosper and to give you hope. Lea tau mawhai ele mia e whāroto tele, ma tui le nu. Le aise whātuatua, le aise roto whāwhitai. Le aise whamoemoe. I know my plans. For thus says the Lord, I know my plans. O leo te loa, te mana malama na mele whai. E le furuka la tama. O te loa, I know exactly what I'm doing. E lea matua o tōu Yerusalema. Matua ele. Tō te oi Babylonia. E le se winga. O tua o tōu e oi, o se o tōu langona. Le langona whātama, lea na whamatanga ni matua. Ono lea lofa muti vale o lea tua. O le uperta nia le whamatanga ai. For compassion.